people from Yoro community, Twic community, Tonj community, Madiŋ Awil community, Mao community, and so many other communities. Ka ke we mention, we are also coming there later on because different days will come. So if all of you are most welcome, and most especially the Fananin Kwan ke cï bɛ̈n, most of them are getting later on on the stage. In most cases, I will perform in big concerts, but cï Nhialic looi this time that I went in this place ku bɛ̈n lui perform them. So kënë ya lueel ku paka paidit ku duɔ̈k Nhialic lueel also. Okay, ya lueel mama Koc, të piɔ̈u yïn, please, ba bïn wɛ̈t dan kën bɛ̈n ŋany tɔ̈ bɛ̈n Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Thank you. Amin, aye gam en ka yen raan ëbɛ̈n ka ye rɔt päl piny, okay? Ai, an cï ke jam arëët ku an dï rut. Tɛ̈n ba ke an dï. Raan jam dï raan cɔl Mary Akuany Deŋ. An nyan Bor, ku an tiŋ Bor. Ku an man Akuɔt, an man Akuɔt Cau. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Lɛ̈ŋku. Nhialic, Nhialic, Nhialic dɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈ny athiɛɛi. Yïn cuk leec awën ajiëk awä kɔc piɔ̈u. Yïn cuk leec Nhialic kɔc piɔ̈u arëët. Yïn cuk leec ajuɛɛr cï juëër yeköl. Acï wɔ leec yïn Yecu Kërtho. Në wɔ kɔc tënë wɔdhia, yïn thiëcku, ŋɔ̈ɔ̈th cï wɔ ŋɔ̈ɔ̈th, ë wɔ ruääi, ku bï yöt tënë. Alec wɔ yïn. Ku kënë athiëc wɔ yïn yadä, ku yak thiɛk yic tënɔŋ yïn. Ku rëër apiɛth ë wël ë tënë, ku bï kënë bï yak thiɛk yic. Acan ëmɛn, ë miëth diɛɛr ë panden Awulian acï raan juëc ke cuk kɔn tääu thïn. Raan juëc cï kɔn tïŋ thïn aliu. Na ye yïn ee lueel en, ku le yïn ee juëc ajuɛɛr kënë, ku ba bɛ̈n, ba bï yök ë nyan kënë ë rït acin. Abu jäl puɔ̈u wäär ku la tëdiɛ̈n jäl athïn ku lök thiaak. Na ca juëc Nhialic ku ca bɛ̈n, bïn thiëëc yɛn, ku thiëëc athok, ku thiëëc wël buk athiëëc yïn, ku rëër bï wɔ rëër tënë, rëër bï ya thiëëcdu. Ba të wën wɔɔk, ba wɔ jɔ thïn ë dɔ̈ɔ̈r, ku ba juɛɛr cït kënë buk looi në yïn. Ku buk thöl në yïn, ku yïn buk leec, ku bï looi wɔ piath, ku dït ku la yïn, ku kacdu yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Kam kën, ë fursa wïc ba gam family member ke nyan kënë, so now or a family member de, can bï reason in tɔ̈ kën ku bɛ̈n kuɛny yök. Because we are all here for a reason. Na cɔk aka ŋic yïn, it's written there ke birthday. So birthday nɔn ke en cök bɛ̈n thïn, meth nɔn ke zaman ë diëër. Ku bï jal bɛ̈n an bɛ̈ɛ̈i kɔc nïm also ë man nɔm run kadɛ ë ruɔ̈n tök. Bï family member bï jal bɛ̈n an lɛ̈k wek, and then ku buk la tueŋ ka program da. Yïn töŋ Akɔ̈l, ya nhiaar bä bɛ̈n ke family member, ku bä bɛ̈n lɛ̈k wek thïn koor. Okay. Wek aca ke muɔ̈th ëbɛ̈n. Muɔ̈th en. Wɛ̈t amäthkiɛ̈, ku nyïïr akëckiɛ̈, ku märkiɛ̈ tɔ̈ duɔ̈ɔ̈r tɛ̈n. Ya, wek aca ke muɔ̈th, aca ke bɛ̈ɛ̈r pei. Kë tɔ̈ wok tɛ̈n, birthday mɛnh nyankäi. Mɛnh nyankäi anɔŋ 1 year. Aguɔc bï a chance karou wala ka? Okay, so ɛn ë cï cɔl on behalf of the family. Tonight we have entertainment from fananin ba bï kï tënë wok bardu. So fananin ke cï bɛ̈n ya nhiaar ba kek piŋ, ku na nɔŋ raan en ye WhatsApp, ka ba jal päl piny ba den wal kï en bɛ̈n ba cak piŋ. Acï cɔɔl. So today we got our guest artist, ke Marco Boy. Atɔ̈ piny den acï bɛ̈n already. So thank you so much, Marco Boy. Cïn ë thïn piny bɛ̈n, guest artist, but you made it earlier before the other artists get off on the list. Thank you so much for respecting our time. Jay Dynamic is also going to sing. He's one of the biggest artists of in, Doctor Mambo, MC Ghetto, Ajak Anyuat. Did I mispronounce it? Sorry. Dau, Garang Corona, Jadi Bolo and Garang Machon, Adut Pat, Gir West, Johnny Rose, Benjamin, and Ghetto Commander. Those are the names that I got to be performing tonight. So, Marco Boy, just a man, lakin what we need is artist for that area. So, yeah, now go one song. Before you play, I ka ba lɛ̈k wek, we are here to celebrate one year Abigail Muk. So I want you guys to be happy. Aca gurgur ë wɔ cï tuɔɔc. We are here to have fun, yeah? All right, easy. Oh, yeah, baby. Gracia, Superwoman, you my real life Wonder Woman. I'm feeling you from my heart, baby. I'm feeling you from my soul, darling. Suka, suka gelbi halawa, halawa gelbi ya mama. This song I sing it for you. Give me your love, mama. Crush girl, long to impose. I don't know where to skin, I talk it. Nyande panda, any other way you want. Nyande ne gɔ̈k ye mɔ, ku na ɣɔn ke yï kɛn yɔ̈ɔ̈k, ke man ade ke yï ba tiit, oh, shut up. Oh. I think I'm gonna have a better mood. All right. Kalas, DJ. Sawa sawa. Tukiwa tunamove, tunamove. Tukimove tunaenda direction moja. Sawa sawa. Ɛn ë tëde thok 200. Tëde thok 200. Women weye! South Sudanese weye! Madiŋ Bor weye! Madiŋ Awil weye! Twic Mayardit weye! Junub Sudan weye! Wa wek aca muɔ̈th rin Nhialic Madhɔl. Artist weye! I love you all. Rin Nhialic Madhɔl. Mama, Nhialic Madhɔl. Nyan kai cï Nhialic yen open. By 2 years time to come, wok abï birthday wak ke kɔn. Ai, kënë ŋaany thok. Apath abɔ̈. Believe in God. Ba lɛ̈k nyan kai happy birthday. Okay, today. Yɛn cï a cɔl adut pacda raan ku yɛn ke ka ca piŋ röt. Naweza sogea nyuma kidogo. Naweza sogea nyuma tulete watu full. Wewe. Sisi ama uko sawa? Na mimi lens yangu ni fiti. Hai, sawa. Unaona? Eh, naona. Happy birthday. Hatutaki kata wimbo. Hiyo light inafaa kuwa place moja. Hiyo light ikuwe constant. Nakwambia kitu smooth. Tunafaa tu kuelewana, si kukosana. Unacheki? Sasa tutakosana, Johannes. Yes, ndio nashangaa tunakosana mbona? Unajua hata hiyo light ikiletwa, hizi vitu bado zita collide tu. Utakuja kuelewana. Ati? Kuna mwenye anakuja, utakuja kuelewana juu yeye ndio alielewana na huyu mama. Eh, akuje. But in the meantime, usimove hapo. Ukimove. Anasemaje? Anakaa. In the meantime, stick to hapo, lighting isichange. Raan ë riak video de, wucïn ajɔ lui move le. Ë riak video, wucïn lui move camera cïn kërɛɛc. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Sawa. Wën ka cɔl de public performance. Ɛn cɔl ya Akuɔt lɔ Akuɔt ca nyuc piɛŋ de ba kɔc nyadi. Le ba lui. Ke tuŋ Akuɔt ka bï wɔ bɛ̈n de looi athiɛɛn Nhialic piny. Athiɛɛn Nhialic piny. Akuɔt abï dhuɔ̈k ke rɔt ke ya ciëër. Abï Nhialic ke thiëk tuŋ bï ke nyïïr ke bï ke dɔk luac ke rɔt ke dhuɔ̈k. Wɔ bï Nhialic da cɔɔl, wɔ thiëëk wɔ ka tɔ̈ röt tënë, agut mɛn thiin koor, acan bä Akuɔt bï bɛ geer. Na ye run ë mɛ̈thï, 2013, 23 or 24, ka Akuɔt abï wɔ bɛ̈n de bï ke ke rɔm ku lɔ ke run. Wa bï tiɛn luɛɛl. Tiɛn nyïïr ka Athɔɔc Diamond abï nyan juak ke, abï lueel, bï tääu, ku diëër. Ku wɔ ye paan ya Kuɔt. Ku wɔ ye paan ya Kuɔt. Ku ka dït piɔ̈u yadë, ka ka cï ku dït ya ke na rɛɛc, ka wun a wun ya. Ka ye luɛl rɛɛc ku piath, amen. Na cï kööl na cï bɛ̈n kanitha bɛ̈n, ku dhiɛl kë yic ku yadë ku wɔ dhiau piɔ̈ɔ̈th. So man lec dɔm week ku we ye paan Akuɔt. Acïn kë dït tɔ̈ ke ye kë buk lueel. Can kööl miɛt piɔ̈u aya kööl miɛt piɔ̈u. Happy birthday, dɔm mɛn Akuɔt. Wa buk lueel Nhialic kën yen yadë. Ku na tɔ̈ bɛ̈n yï piɔ̈u ka ke piɛth ëbɛ̈n, abï kɔc däŋ kuɔn nïïm cï man cï kɔc guiir. Aye cɔl Nyaruɔn ken Aruɔn Nyan Juël. Paan ë Jalë. Ku jam bɛ aa nyan Athɔɔc. Yïn Akuɔt, yïn ake kuɔn ke cï ke bɛ̈n ke juëc, ke ka nɔŋ këdäŋ jɛn ke cɔl bï ya. Go ku röt tei, agɔ kɔ̈k alɔ the other side baby shower. Ku wɔ cï bɛ̈n kënë, birthday bɛ̈n bï. So Nhialic kën yïn acïn këdït tɔ̈ ke ku buk lueel. light ama. Yen apath wek cak muɔ̈th adhia, you know, kë tɔ̈ an ë cï bɔ̈ an bï ket an ë raan ɛn bɔ̈, ɛn bï baai nu birthday Molondiɛ, because kë tëë Molondiɛ, yen kɔn ë nyan nu birthday. Akën bɛ̈i? Oh, tɔ̈ ciëën. Ya, ë Molondiɛ an ë nyan Awulian. Ya, so amit piɔ̈u ku kë ban, an ë cï bɔ̈ ket, but adï tök ke bä ket. De ba looi adë, you know, wo kɔc cï guëër. Apiɛth, ku kɔɔr rɔt support, I think, you know, acï rëc thiaŋ ëlä, wo kac bï acie cï ke yɔm, but ë miɛt piɔ̈u, kë ca looi support ka ca looi. So, I didn't talk about the media. ya loor, ɣɛn cïn kë bä lueel, piny nɔm ë ya raan piny nɔm ë raan. Bï raan looi ka thïn lɔ ke ye bï ba de yök ye du ke dac kɔc bï mɛɛn paan de, bï paan de riɛl ayɔk ya. So na cï a jɔk ya cök ya ŋom paan de. Wek a mɔ̈u nyïïr ke duk cï ke thiaak ke rin ke nyïïr ke nyïïr ke duk, jɔl a wɛ̈t ke duk, wɛ̈t ka kööl yic ke ca ke mɔ̈ɔ̈th ke rin ke riɛl ayɔk. So ɛn abï lɔ bɛ̈n cï cï ke arëët, ɛn an cï kɔ̈u de tïŋ. So an cï kaar arëët, ku kën luɔi, acie nɔn ke wun ka ye riɛl awäär, because të na wɔ, but ë ye cɔi cï. Ɛn ë pïïr yic, të tïŋ raan ɛn ke ɛn cï nɔm ɛn thok ɛn, but ɛn ya mïth. So na tïŋ wek kënë kë looi, ya na lɔ piɔ̈u riɛl ë ka bä ɛn. Ai, wo ka bä bï wun nyin, ya na cï piɔ̈u riɛl wek. Ne mama Tibor, thank you so much. Acie yïth ku brand, ku man cï wek piŋ, ai, nyan ë tök. Ku Tibor, ë nyan Bor, ke tïŋ ë tïŋ. Ë kë yen nyin ë bï yen ë duk ku raan ë cien. So, an cï piɔ̈u miɛt në wek, wek kɔc cï bɛ̈n, nyïïr aye nyuɔ̈th mɛn thïn akäŋ. Dhaman de miɔɔc bï la YouTube, ku bï ya wɔ man de yen ade wɛ̈t ake ke bï bɛ̈n, bï la bɛ̈n na ni bɛ̈n. Ai, time de bï jɔl acï bɛ̈n. So, kënë bï ke bɛ̈n, ee kënë awɔ. So, an cï piɔ̈u miɛt në cï bɛ̈n. Ku Nhialic kenë wek, në raan tök ɣɔn na wɔ. An kɔɔr bä kë thiin bï luɔi cä wɔ. Bɛ̈i tɔ̈n ku bä bɛ̈n yen kï bï bä bï thuk. Come on, please, once again, clap for her. Also, we have an individual gift to present. Eye, malec wek kɔc kɔ̈k, can wɔ ca juɛɛr këde acuk dhöŋ kɔ̈u. Ke support ku tiit, cï kaŋ wek kï, wek ke gam, ke ka dɔm tiit ë kɔɔr wɔ kɔɔr, en ke wɔ guɔ ca bɔ̈, so ma ku bɔ̈ kënë ke ya wanda. Aca lueel nhial, akuɔɔr ke nyaar paan Juet jɛlɛ, Athööc. So, gïn ë bï ku, ee kë nyïïr Juet, ye raan kɔn dai kɔn yɛlɛ, ë lɔŋ ë. Këde cuk, këde ɣɔɔc cï ya lat, ku bïïku, kë ka cï rɔt looi ya. So, an, ë kɔɔr mɛnh bï bɛ̈i, ku bï yen këde. Këthiin cï man ke cï juëc ke nyïïr ë paan Atooc, ee 10,000 Kenya shilling. So, yïn nya Atooc, Ku ka ye luel kë dhuruk kë piny adäŋ, aca kek liir. So, Nhialic kenë yïn, nya Atooc, ku kë thiin abï mɛnh ku jɔl akɔ̈l kɔ̈u, alas mama. Wek ca ke muɔ̈th abiöt. I think piny acï col, so cï kë bɛ ku bɛ lueel. It's just a little bit of entertainment, abuk thiɔ̈k nhial. Hello, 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 yani mama. Hello, baby girl. Cha col arëët mama. Nyan ë piɔ̈n diɛ̈ cha jɔt. Nyan ë baby ë cha miɔ̈t, yeah. Apan miɛt ë cha ŋaŋ, ë cha miɛt ŋaŋ, baby. Ë yïn ke piɔ̈n diɛ̈. Yïn ba wok cï man ë tuɔŋ, yïn ba yök cï man ë cï tök, baby. Ë yïn ke piɔ̈n diɛ̈. Yïn ba wek cï kɔc piɔ̈n, yïn ba nhiaar agut cä thɛɛr. Nyan ba miɛt cï man ë kïn kɔc. Ku ka mit cï man ë ice cream, yeah. Ka ice and with my bed, but it, yeah. Cɛn ba ya ke, yeah. Ike suka, yeah. Yeah, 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 yeah. Ike baby, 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 yeah. Ke guɔ̈p ë mɛth ye. Yeah. Ma bɔ̈ kuɔi pandi ni jɛn. Kuɔi abï lueel, ana lïk ë baŋ kade, ina kï shirka. Alueel cï nɔm thaman, nyaka ke thaman, ela tum ke guɔ̈p ë mɛth ye. Acï nai nɔm ciɛɛn, ku lec ke raan ë thaman. Nyaka piɛth abɛ̈ny man. Alatu, alatu. Leba ya kenya mama. Leba ya. Ba jal lëu, na yï dɔk ai kën ai video. Hiyo kwanza. Hello? Yeah, I think it's morning, yeah? And the time has gone. I just want to say happy birthday to my niece. I've been up here, but I wasn't happy with the sound. So we just do something, just a mashup, and then that's it. Yeah. I just play the piano. Thank you. Thank you so much. Ɣɛn yïn bï lëu Paris, an cï kɔ̈u, Paris. So, an cï bɛ̈n lec. Yïn bï kuar an cï bɛ̈n bɛ̈n, aca lec, ɣɔn man tïŋ an cï bɛ̈n, an cï lec, ku jɔl a bɛ̈ny tɔ̈u. Bɛ̈ny acï ŋa wut ɣɔn cï, an cï lec. So, guys, an cï wal kï, all ya, two songs. Oh baby, I need you. Come here and be and Oh mommy, I love you. Come here and be and The Chinese attack and the shady fire. Yeah. Yeah, të cïn pac miäkduur, yïn Nhialic yï leec, cïn juak ë kööldɛ. Ali Joma team manager, aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke dhil thïn. Kööldun ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic juiir buk yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buk yandu bɛ̈r looi. Kööl ë dhiëëth yïn acïn kë wär en, kööl ë bï yïn ë piny nɔm ka cïn kë wär en. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl diëër ë lɔ. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, aköl diëër ë lɔ. Raan yen ë yande guɛ̈ɛ̈r, ë ya raan ë raan ëbɛ̈n. Yïn bï yök athiɛɛi cï kuɛ̈n nou, na kun nɔm cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke dhil thïn. Kööldun ë nuɔm. I think we are in the celebration mood. And people are eating and they are talking at the same time. I am the William Biode, South Sudanese, chairman of Women Music Academy. Yes. Happy birthday, Abigail. Akëc pïïr, wala cï piɔ̈u wek, akëc de man met da usra. Bï jɔl a translate,